Swastiastu. Inggih, sapunapi gatra, alit-alit sinareng sami. Mogi-mogi setata kenak-kenak, setata becik-becik kémanten nggih. Semoga selalu dalam keadaan sehat, selalu dalam keadaan baik, dan tetap semangat walaupun kita belajar dari rumah saja. Inggih alit-alité, kacunduk mawali melajah sareng Bapak I Madé Uka Sugiarsana, guru basa Bali ring SD Negeri 3 Semarapura Kelod. Sakéwanten, sadurung pepelajahan puniki kakawitin, becikné iraga nunas ica utawi berdoa dumun. Mangda napi sané kapelajahin ring rahinané mangkin prasida mapikenoh utawi bermanfaat. Sané mangkin, Pak Guru jagi ngajak alit-alité melajahin basa Bali indik sekar raré. Mungguing pinaka tetujon pepelajahan ring rahinané mangkin, iraga melajahin sekar raré luiré. Kapertama, sisia waged magending sekar raré. Kaping kalih, sisia sida manggihin kosa basa utawi kerta basa sané wénten ring gending sekar raré. Kaping tiga, sisia sida ngaryanin video magending sekar raré. Atau, adapun tujuan belajar hari ini kita mempelajari sekar raré antara lain adalah, yang pertama, siswa mahir menyanyikan lagu sekar raré. Yang kedua, siswa dapat menemukan arti kata sulit dalam lagu sekar raré. Yang ketiga, siswa dapat membuat video menyanyikan lagu sekar raré. Sekar raré inggih punika tembang utawi gegendingan mabasa Bali sané biasané kagendingang olih alit-alit sané mayusa kirang langkung 2 tiban kantos 10 tiban. Sekar raré adalah lagu atau nyanyian berbahasa Bali yang biasanya dinyanyikan oleh anak-anak yang berumur kurang lebih sekitar 2 tahun sampai 10 tahun. Pepalihan sekar raré akéhné wénten tetiga. Bagian-bagian dari sekar raré banyaknya ada tiga macam. Antara lain adalah luirnyané makadi, kapertama, gending raré utawi dolanan. Inggih punika gending para alit-alité. Upami, miong-miong, juru pencar, Ratu Anom, miwah sané siosan. Kaping kalih, wénten sané kabaos gending jejangéran. Inggih punika gending para pragina jangéré, sané marupa peparikan utawi pantun. Upami, don dadabe, bungan seruni, galang bulan, miwah sané siosan. Kaping tiga, wénten sané mawasta gending sanghyang. Inggih punika gending para pragina sanghyangé. Upami, Sanghyang Jaran, Sanghyang Dedari, Sanghyang Penyalin, miwah sané siosan. Nah, alit-alit sinareng sami, gending sekar raré napi sané kagendingang mangkin? Minab wénten sané sampun uning? Inggih patut. Gending sekar raré sané kagendingang mangkin, boya wénten sios gending miong-miong. Alit-alité, pastika sampun uning magending miong-miong, nggih? Yéning wantah durung, Pak Guru ja sané mangkin nyontoin magending miong-miong. Alit-alité, indayang piarsayang becik-becik, tur sarengin Pak Guru magending, nggih. Miong-miong, alih ja bikulé, bikul gedé-gedé, buin mokoh-mokoh, kereng pesan, ngrusuin, juk méng juk bikul, juk méng juk bikul. Inggih, alit-alité. Asapunika iwau peplajahan basa Bali indik Sekar Ari. Mogi-mogi alit-alité sayan demen mlajahin Sekar Ari miwah prasida ngendingang makudang-kudang gending Sekar Ari. Lan pinaka tugas alit-alité mlajah di jumah, indayang karyanin asiki video magending Sekar Ari. Inggih alit-alité. Ngantos iriki dumun peplajahan basa Bali ring rahinané mangkin. Kirang langkungnyané ampurayang. Tur puputang Pak Guru antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.